I, Siddharth, am delighted to welcome you to the EastMindTrip.com presents Lighthouse Summit and Award 2025. This platform is dedicated to celebrating excellence in travel, tourism and hospitality. Industries that not only drive economic growth but also shape how the world connects, experiences and discovers new cultures. Today, as we gather at the elegant Fairmont, Mumbai, we are proud to begin a journey that begins together visionaries and stakeholders from across these industries under one roof. May I please request Mr. Rajiv Kapoor, General Manager, Fairmont, Mumbai, to come on the stage. May I please request Mr. Shafqat Ali, Publisher, Hospitality Horizon and CEO, Trikaya Media Group. You can clap louder. May I please request Mr. Mohammad Morani, Chairman and Director, Dome Entertainment. जिनके हाथ में कैमरा है उनके अलावा बाकी लोग जोर से तालियां बजा सकते हैं. And finally, may I request Mr. Mazhar Naryadwala, Managing Director, Dome Entertainment. Please take your seat, sir. First of all, welcome everybody. It's so good to have all the media and friends. This is a special night today. It's a lighthouse special events which has come to Mumbai for the first time in life. As we all know, Fairmont Mumbai has just been born. A brand new hotel next to, International Mumbai Airport. We at Mumbai is the New York of India, right? So what we are bringing to Mumbai is the 1920 New York story. So it was so important for us to host this beacon of the awards in the industry to say thanks to everybody who makes this industry special. Whether it's airlines, whether it's hotels, whether it's travel and trade, everybody is so connected. And we as Accor and Fairmont Mumbai coming next to International Airport, we wanted to create an iconic hotel which will do iconic awards year after year. So proud to be associated and hosting this beautiful award, Lighthouse Awards, where tonight we are going to welcome a lot of dignitaries from trade and travel industry, hotel industry, everybody, and we are going to say thanks and reward and recognize all the efforts done by everybody to take our tourism forward. Thank you so much. The best thing is all the best of the best people will be today under this roof at Fairmont. Oh, absolutely. With India's travel and tourism sector booming, how do you see iconic hotels like Fairmont becoming more integral to such industry-defining gatherings? Mumbai is a very busy city. We are the financial capital of India. Delhi might be the main capital, but here is where in the West Coast we bring Bollywood to entertainment to sports, everybody under one roof. Having Fairmont Mumbai, our second Fairmont in India, so proud to bring two hotels within this hotel. We have opened Fairmont Mumbai with 446 keys. The biggest and the most luxurious MICE in any five-star hotel in Mumbai. So we got 75,000 square feet of banqueting. So we are going to bring global conferences from all around the world, all around India. We are next to one of the most beautiful and the most busiest international airport. So just imagine you flying in from Hyderabad, from Delhi, from wherever, 400, 500 delegates, and we can accommodate in our ballroom, which is 21,000 square feet and pillarless, 8-meter height, up to 2,200 people. So apart from that, we will have 446 keys. The new hotel, which we are also opening by December, Rosewind Mumbai, will have 109, so 5 keys. So this will be a destination to host most of the top events in the country, from fashion to music to top class weddings to MICE to events like tonight, which we are going to put red carpet throughout the year. So look forward to welcome everybody for amazing journey together with Fairmont Mumbai, and welcome everybody and make special for every guest who comes to the hotel. Thank you so much. We look forward to. We all, as normal human beings, normal citizens, also look forward to come and stay at Fairmont.
एक समय होता था हम लोग लाइक स्मॉल टाउन पीपल यूज्ड टू थिंक कि जिंदगी में बड़ा कुछ करेंगे तो ताज में जाकर रुकेंगे. नाउ इट्स फेयरमाउंट. आप जितने भी लोग हैं लाइफ में जब आप अपने ओनर बन जाओगे सब आके फेयरमाउंट पे रुकना यहाँ पर नेक्स्ट टाइम. बट एक और अमेजिंग चीज है, लास्ट 5 स्टार लग्जरी होटल जो मुंबई में खुला था वो एक्चुअली JW मैरियट नेक्स्ट डोर खुला था 2000 you know 2 decades ago, 2 or 3 almost 15 में, right? Yeah. So it's been over 10-12 years. Mumbai has not seen a top super luxury hotel. So proud to bring a luxury 5-star deluxe hotel in Mumbai. This hotel actually is an engineering marvel for the industry. 98% of kitchens in this hotel are electric. We've got 8 amazing restaurants to take care of this. From technology to safety to give you a simple example, the AQI, which is so important in today's world. Outside in Mumbai, we might have an AQI of 100 and 300, but inside the hotel, AQI will never cross 30. Because every FCU or AC units in this hotel has a UV filters inside. We are bringing the first longevity and spa in the country next to the international airport, 24 hours. And we really want Mumbai to become 10 years younger. So there's amazing things coming up where we'll make people proud of enjoying all the luxuries at the Fairmont. Thank you so much. Only I've seen my mother praising me so much in my life. The second person who I saw praising so much about his product, about his progeny is you. And we are all glad, we are all happy that Fairmont is here. It's making Mumbai prouder. Thank you. Thank you so much. Now a question to Mr. Shafkat Ali ji, publisher Hospitality Horizon and CEO 3Kaya Media Group. From a hospitality and media perspective, why is it important to have a dedicated award for travel, tourism and hotels at this time? India's travel and tourism is really exploding now. We've exploded on the global scene. Domestic tourism is booming. I thought we needed a global platform that will put India on the global map. And what better way to do this than host a travel and tourism awards, which is of international caliber in a world-class hotel. My first, I didn't even think twice. I came to the gentleman who's sitting to my right, Rajiv Kapoor. I said, if we have to do this and put India on the global tourism map, we have to do something which is really out of the box. Something that brings celebrities. The gentleman on my left, he said, we will get celebrity angle, we will get glamour, we will up the quotient, we'll do it at the best hotel in the country, which is Fairmont. We've got 2 great partners who actually made this whole evening possible. We want to put Indian travel and tourism on the global map. The time has come for India. There's no credible travel and tourism awards also, let's be very honest. The jury that we see today for these awards, the award that we're going to see later tonight, is every CEO of every top hotel chain is on the jury. The MD of ITC Hotels, the MD of Hyatt Hotels, the CEO of Leela Hotel, the CEO of Oberoi Hotel. If you see the jury tonight, it is all the top hoteliers, the CEOs and MDs of all the top hotel chains, all the top restaurateurs. So the who's who of the food and hospitality industry and the travel industry have got together to put together an award which is credible, transparent, and really puts India on the global map. And like I just said, and I'll repeat myself, what better way to do this than in the best hotel in the country. I firmly believe, I've been dealing with hospitality my entire life. The moment I saw this hotel which was under construction, I fell in love with this. I just 2 hard-hat tours with Rajiv, and it was mind-blowing. I've never seen a hotel like this in the country. There's no competition in Bombay. The closest competition will be the Geo Convention Center Delhi. So there is no hotel like this with 75,000 square feet. Applause. Huge round of applause to Rajiv Kapoor for making this happen. The moment I just bounced the idea of him, he said, it's ours. We're doing this together. He's opened his doors, he's opened his hearts, and he's opened his arms to make this the grandest awards ever. He's given us the entire hotel. The ballrooms have been thrown open. So the best hotel company in the country, the best hotel chain, which is Accor. Today I had a conference call with the CEO of Accor Hotel, which is Ranju Alex. She's in Kerala. She's just taken over as the CEO of Accor Hotels. She was on a conference call and she went through the entire venue on a video call to see how things were. So that's the kind of partners that we've associated with. And this gentleman, the more I talk about him, the less I'll be talking about him. He and Mazhar Bhai, they have
put together something that I have not even imagined. I do 14 awards in a year. I've been doing an award for the last 10 years. But the scale that he's mounted this, the kind of turnout that he's got today, is really something which has not been done in India ever for the travel and tourism industry. Not even the National Tourism Awards. So with these great partners, it has to be historic, it's epic. So I think we've achieved what we set out to. And thank you Rajiv Bhai, thank you Mohammed Bhai, thank you Mazhar Bhai for making this dream a reality. And I'm sure that this is going to put India on the global tourism map. Thank you so much. Thank you for thinking about India in this way. India is Horizon brings to ensure the summit sparks conversations that matter for industry growth. I think this whole initiative that we are rolling out is really a precursor to something big. Like he just said, this is something that we're going to go year on year. We will get the biggest and the best minds in the travel and tourism industry to come together, and the hospitality industry year on year, and each year we're going to scale it up, grander, bigger, and mounting it on such a huge, magnanimous scale and platform with these two partners and Fairmont just agreeing to make this into a long-term relationship. I think it's the platform that's launched. It's only going to go bigger from here. Thank you so much, sir. Now, question to Mr. Mohammad Burani. I have been working with Mr. Mohammad Burani. Actually, I started my career with Mr. Mohammad Burani 21 years ago. मुझे बहुत पता है कि किसी के घर में मुंडन भी होता है तो they can convert it into a Filmfare Award. इतना बड़ा कर देते हैं लोग यहाँ पर. So, Dome Entertainment has hosted some of India's most iconic events, from everything to everything. How do you see the Lighthouse Summit and Awards helping to elevate India's global standing in travel, tourism and hospitality? नमस्कार एंड गुड इवनिंग, सत श्री अकाल टू एवरीबॉडी। और यहाँ आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग हमको मिलते रहते हैं, इतनी इज्जत से देते रहे हमको, एंड थैंक यू रियली फॉर कमिंग हियर। सबसे पहले मैं थैंक यू कहूँगा राजीव को कि इतनी फैंटास्टिक होटल बनाने के लिए, जो 1-1.5 साल पहले से जब हम हाई बोलते हैं ना, हार्ड हैट पहन के होटल देखने आते थे तो एक एक चीज़ हमको दिखाते थे। वहाँ एक पिलर नहीं था, एक लाइट नहीं था, मैं ऐसे यहाँ करने वाला हूँ, वैसे यहाँ करूँगा, मैं ये यहाँ करूँगा, और वो पूरा पैशन आज होटल देखने के बाद वो बाहर निकलता है। और इनका एक रूल है कि कोई आ रहा है खाना खाने, जो हॉस्पिटैलिटी है इनकी कोई इसकी पकड़ नहीं सकती। ही इज रेटेड एज द बेस्ट GM ऑफ द वर्ल्ड, सो बिग हैंड फॉर दैट। और इनकी एक टीम है, आपको पता है हॉस्पिटैलिटी में थाईलैंड है जो आदमी को टेक केयर करता है, मतलब पागल हो जाता है जाके कि क्या आप मजा आ गया। और एक है राजस्थान, और इन्होंने यूओजन फेयरमेंट जयपुर, एंड वहाँ से इन्होंने वो पूरी हॉस्पिटैलिटी टीम 150 आदमी की यहाँ पर ले आए आपके लिए। तो जो हॉस्पिटैलिटी आप ये होटल में देखोगे बॉम्बे में कहीं नहीं देखोगे, और जो ये फैसिलिटीज दे रहे हैं वो बॉम्बे में कहीं नहीं मिलेगा। तो प्लीज आजमा लो, यहाँ का खाना आज आप टेस्ट करोगे, यहाँ IT आपके लिए लगा भी हुआ है। दिस इज फॉर वेरी बिग हैंड टू राजीव कपूर। हमारे शफकत भाई है जो बहुत 21 इवेंट ऑर्गेनाइज करते हैं, बेस्ट रेस्टोरेंट्स है, बेस्ट शेफ्स है, पेस्ट्री शेफ्स है, मतलब 21 अवार्ड करते हैं। पर ट्रैवल टूरिज्म एंड हॉस्पिटैलिटी का ये पहला अवार्ड है। और आपको पता है जैसे ट्रैवल एंड टूरिज्म इंडस्ट्री इतनी बढ़ रही है, और इसके लिए कोई अवार्ड नहीं है। एयरपोर्ट कौन सा बेस्ट होता है, एयरलाइन कौन सी बेस्ट होती है, कौन सा ईज माई ट्रिप है कि मेक माई ट्रिप बेटर है, तो ये कैटेगरीज के लिए कोई अवार्ड नहीं, और इनके लिए ना कोई कदर भी नहीं है लोगों को। ये टूरिज्म को हाईलाइट करना है, इंडिया का टूरिज्म हाईलाइट करने के लिए ये अवार्ड पैदा हुआ है। दैट इज द रीजन अ बिग हैंड to Lighthouse Award, Travel, Tourism and Hospitality. हमारी इच्छा है कि ये हर साल फेयरमेंट में हो, और ये तो सिर्फ शुरुआत है, और इनको बेटर और बहुत बड़ा होते जाए कि लोग हमको फोन करें कि हमको ये अवार्ड में आना है। आपको तो ये पता ही है कि हम सारे बड़े शो करते ही है और इतने सालों से कर रहे हैं, ये हमारी एक्सपर्टीज है। तो कोई भी चीज़ को बड़ापन देना, और जबकि ये हमारा पैशन है, सबको लुक आफ्टर करना, सबका टेक केयर करना, अच्छे इवेंट करना, वैसे हम शादी कर रहे हैं या हम फिल्म फेयर अवार्ड कर रहे हैं, हमारे लिए सर्विस इंडस्ट्री में ये चीज़ है
कि बाहर जब हमारा आदमी जाए या हमारा क्लाइंट बाहर जाए वो हमें बोले वाह कमाल का काम किया. दैट इज द बेस्ट कॉम्प्लीमेंट. ओवर टू माय पार्टनर, ओवर टू सिद्धार्थ. थैंक यू. सो आपके जो भी क्लाइंट्स थे वो बाहर जाकर सिर्फ ये नहीं बोलते कि कमाल का किया, उन्होंने ऐसा कहीं नहीं देखा ये कैसे है. अभी मैं जानता हूँ क्योंकि मैंने एक्सपीरियंस किया है. और सबने जितनी मिस्टर राजीव कपूर की तारीफ की, सो हम ये कह सकते हैं कि व्हाट राज कपूर वाज टू फिल्म, मिस्टर राजीव कपूर इज टू हॉस्पिटैलिटी. From a hospitality and media perspective, why is it important to have a dedicated award for travel, tourism and hotels? आपके हिसाब से. Good evening, Mr. Rajiv, Mr. Shakar Bhai, Mohammed Bhai, my brother and partner, and everyone here. And Siddharth, you're doing a great job. Thank you. Thank you for coming in such big numbers. It's really appreciated. And we're really happy to be on this platform today. Lighthouse Summit, like it says, very interesting title and brought up really well. And I would love to talk about it. I mean, lighthouse is where you actually can spot from the lighthouse the right people, the leaders of the industry. So that's what this is all about. Lighthouse Summit is a platform to recognize all the achievements of the great leaders of this industry of hospitality, of hotels, of tourism and travel. So I think it's a perfect platform where we can actually bring people together. It doesn't only recognize the achievements of all these leaders whom we would be seeing between us today, but it's also, giving them a platform to network. So they actually come together and network. And Dome being a part of this, we have more this opportunity or this moment is very a proud moment for us to be a part of this, to cater to this industry, to see it grow, to increase the networking of the industry, to make sure that how we can come together and grow this industry. You see, hospitality is the backbone of every industry, whether you say travel, tourism, or even our events and entertainment, where we come from. So without hospitality, I mean, everything is, and Rajiv ji has been so kind to have, given us this, his lovely property to host this event. So we are more than happy and we'd like to thank you for that. And also, of course, partnering with us and, both Shakat Bhai and Rajiv ji, thank you both for, partnering with us on this, and it's a proud moment for us. The connect with Dome is where we connect the best of the best, and while we would humbly say we do our job also well, it is connecting the best with the best, and I think it's a proud moment for all of us to be here together hosting this event. Clap. Thank you so much. I would like to just add कि from Mr. Shah Rukh Khan, मीनार, ये तो 4 मीनार है. जमीन के 4 मीनार है. So guys, thank you so much. And Rajiv, would you like to say something? No, listen, so grateful. I totally vouch on what has said Morani Bhai. We have seen him years after year, showcasing best of the Bollywood. Shakpat Bhai with Horizon Hospitality. The industry loves him. Everybody, what he do. Really, really proud with this partnership. Like I said, our main purpose is to showcase Fairmont Mumbai to the world, showcase the hospitality, and recognize and reward and say big thanks to everybody. I'm so grateful to Accor and to the whole team and Fairmont, and we look forward to have a lovely evening together with all of you. Thank you. Thank you so much, everybody. Can I answer this? Listen, we are actually in a very fantastic time, and give you one simple example. Indigo Airlines has ordered 1,000 planes. Air India has ordered 500 planes. We got new airports coming in every, not only a tier 1 city, but tier 2, tier 3 city. Every day there are new airports coming. In city like Mumbai, we already have 2 airports. We got Navi Mumbai coming and there's one coming in the sea very soon, right? Look at our train stations. Look at bullet trains to metro trains. So what this is helping is roads. Look at what's happening right throughout India. This is making our travel more easy. Before, and I was talking to somebody, when we were smaller, we used to go with our parents or the LTA, they trained to go for a holiday once a year.
Now, everybody travels in India in trains and buses, private things, vacations, workstations, everything. So, yes, going abroad has become more easy, but within India we have so many abroads, right? So I think so next 5 years belong to India. We post-COVID, actually we have started to travel. If we used to travel once in every quarter, now we go every Saturday, Sunday we need to plan. So I think so world is changing. People are talking about more experiences, more food, dinings, weddings are bigger than life. MICE and conferences have become bigger than life. Fashion, concerts. So there are so many amazing things everybody is doing. Look at the religious tourism which is happening. Fantastic. Every corridor has become better and better. So I think so together with the efforts of government, a lot of tourism bodies, hotels, travel agents, it's a great time for all of us for next 5 to 10 years. अभी आपने कहा तो मैं एक चीज ऐड करना चाहती हूँ कि लोग अब ट्रैवल करने से डरने लगे हैं आफ्टर दैट इंसिडेंट। क्या करेंगे? एक इंसिडेंट क्या है वो बिल्कुल एक हादसा ऐसा था वो जो हमको सब कुछ सिखाएगा, राइट? आई थिंक सो एवरी प्रॉब्लम ब्रिंग्स अपॉर्चुनिटी फॉर अस। अब वो जो हादसा हुआ है उससे हम भाग नहीं सकते, वो हुआ है, बट आई थिंक सो लेट अस वेट फॉर व्हाट एक्चुअली विल कम। बट स्टिल राइट, वर्ल्ड डज नॉट स्टॉप, वी हैव टू कंटिन्यू। लुक एट एवरी एयरपोर्ट इज स्टिल फुल, एवरीबॉडी इज गोइंग। सो आई थिंक सो ये एक बहुत बड़ी सीख है हमारे इंडस्ट्री के लिए, एविएशन के लिए भी, जो हम सबको एक स्ट्रॉन्गर बनाए। वेरी नाइस। आप सबकी कोई राय है? I would like to add on that question a little bit. You know, I'm very proud of my country, India. It's so strong that nothing stops India and Indians. Whether it's a bomb blast on a plane or it's anything else. When India comes back, nothing stops India. It gets even more faster, it gets even more aggressive, and it grows even faster. So you will see people back every spot which you're talking about in bigger numbers, and you're already seeing that. थैंक यू सर, थैंक यू। कितना है? नया चीज लेके आए, मोबाइल कार के लिए दिल्ली से शुरू लेके आए, राजस्थान से भी लेके आए हो, क्या नया चीज देने वाले मोबाइल कार को जो बड़ा डिफरेंट था होटल में नहीं हुआ है, जो इस होटल में होने वाला क्या नया है जो होने वाला है? ये बहुत अच्छा क्वेश्चन आप पूछा। बम्बई में सबका आने का एक सपना होता है, हर होटेलियर का। मैं 25 साल से होटल चला रहा हूँ। हर होटेलियर का, हर जो एक किसी भी कॉलेज से पढ़ रहा है उसका एक सपना होता है, जैसे बॉलीवुड में जाके मूवी देखनी है, ऐसे बम्बई में होटल में काम करने का एक बहुत मौका मिले। इसलिए दिस इज ए 446 रूम। इस होटल में जो हम 2-4 चीजें जो बड़ी डिफरेंट लेके आए हैं, एक तो बीइंग इन मुंबई विच इज द न्यूयॉर्क ऑफ इंडिया, वी हैव ब्रॉट द होल 1920 न्यूयॉर्क स्टोरी। सो अगर आप लॉबी में देखें, आप पूरे होटल में अगर घूमे, यू विल सी ब्यूटिफुल आर्ट डेकोर एंड 1920 स्टोरी कमिंग टू दिस होटल। सेकेंड थिंग विच वॉज वेरी इंपॉर्टेंट इज बीइंग मुंबई, हमारे पास दो चीजों की एक्चुअली कमी है। एक स्पेस की, बिकॉज हम एक टावर सिटी, हर चीज हम ऊपर बनाते हैं, और दूसरा टाइम की। और ये दो चीजों की जो वैल्यू है फॉर ए लग्जरी पॉइंट ऑफ व्यू, वी वांटेड टू ब्रिंग टू फेमॉन्ट मुंबई। So if you go around our hotel, everything you will see here, we have made for a future, for a luxury space point of view. बॉलरूम जब हमने बनाया, हमने बिल्कुल सोच के बनाया कि ऐसा बॉलरूम बनाए जो बॉम्बे में टॉप इवेंट्स फ्रॉम अराउंड द वर्ल्ड, अराउंड द कंट्री वी कैन ब्रिंग एवर। इस बॉलरूम की इतनी बड़ी खासियत है कि इसके अंदर इसकी छत पे 120 रिगिंग पॉइंट लगे हुए हैं। एवरी रिगिंग पॉइंट कैन हैंग 1 टन ऑफ लेड। सो उस लोड पे हम 120 टन की रिगिंग कर सकते हैं, हम 6 गाड़ी टांग सकते हैं, हम फैशन शोज कर सकते हैं, डेकोरेशन करते हैं। 3 घंटे में हम पूरे बॉलरूम में एलईडी स्क्रीन्स लगा सकते हैं। सस्टेनेबिलिटी एक बहुत बड़ा टॉपिक है, लॉट ऑफ होटल्स डू। अब आप बहुत होटलों के बाहर भी देखेंगे कि अंदर बॉलरूम में फंक्शंस हो रहे होते हैं, बट फंक्शन के बाहर जनरेटर्स चल रहे होते हैं जिनसे पेट्रोल या डीजल की वी आर बर्निंग इट, which is not right. So we thought, what should we do different from a sustainability? We are the first hotel in the country where you don't need to bring any generators. We have installed 500 kV of UPS, which we give complimentary to our guests. So there are a lot of first in this hotel where we want to take the revolution of industry to a different level. अगर आप किसी भी होटल में बॉम्बे में रहेंगे तो आपको सिर्फ ब्रेकफास्ट कॉम्प्लीमेंट्री मिलता है। We thought, what should we do different for a luxury guest, right? Luxury guest के पास पैसा है लेकिन उसका टाइम नहीं है। उसकी टाइम और कन्वीनियंस को बनाने के लिए, if you stay at Fairmount,
with 42 and 49 square meter of rooms. You get breakfast included, top internet included, 4 pieces of laundry included, mini bar included, and airport pickup and drop also included. Because हमारा पर्पस ये था कि हम क्या लग्जरी दे होते हैं. So very different things you will see in Mumbai. One thing which जयपुर से और राजस्थान से जो लेके आए हैं और जो बॉम्बे के स्टाइल को मिक्स करेगी वो है अतिथि देवो भव, राइट? That hospitality we wanted to bring. और आई फील अगर आपको किसी का भी दिल जीतना है ना, उसके लिए खाना बड़ा इंपॉर्टेंट है. अगर आपका खाना राइट है एंड इफ यू आर कंसिस्टेंट एंड यू डिलीवर ग्रेट फूड, then you can win everybody's heart. So we are the first hotel again in Mumbai where we are focusing a lot also on the vegetarian guest. We have in our ballroom a dedicated vegetarian guest because Mumbai has a lot of Jains, a lot of Marwadis, a lot of हम Indians बड़े दिनों में vegetarian बन जाते हैं. कोई Tuesday को बन जाता है, कोई Thursday को बन जाता है. So keeping the emotions and sentiments, even we awarded separate crockery for vegetarians. So the day we have guests who are vegetarians, will go beyond and will look after. So I promise you in coming days you will really enjoy amazing things at the Fairmont. टेस्ट कहाँ मिलेगा? राजस्थान का मिलेगा कि मुंबई का मिलेगा? आपको एक्चुअली टेस्ट इस होटल में पूरी दुनिया का मिलेगा. सो फॉर एग्जांपल हमारा जो ऑल डे डाइनिंग रेस्टोरेंट है, वन ऑफ द बिगेस्ट इन इंडिया, मर्चेंट्स, उसमें 7 थिएटर किचन हैं जिसमें देयर आर कुजीन्स कमिंग फ्रॉम अराउंड द वर्ल्ड. So you will have top chefs producing from Lebanese to European to Indian to Marwadi to Maharashtrian, every cuisines we are going to do. सर मेरा सवाल ये है कि easebytrip.com जो साइट है, easebytrip.com जो साइट है, इस साइट से क्या इसी होटल से रिलेटेड जानकारी मिलेगी या अदर्स होटल्स के बारे में जानकारी मिलेगी? नहीं, वो इस ट्रिप जो है वो हमारे पार्टनर्स हैं इस पर्टिकुलर अवार्ड के लिए. लाइक वी हैव मेक माई ट्रिप एंड अ लॉट ऑफ ऑनलाइन OTAs हैं. सो दिस इज वन ऑफ द OTAs. Fairmont Mumbai can be booked on every OTA, every platform, direct from our websites. So I think so guests will really enjoy coming to the hotel. Sir, tell us about this award. This is the first time, if I'm not wrong, as you say. How unique this award as compared to others, and how this award will help in boost up the hospitality and tourism industry, and how motivate the younger youth. Tell us about that. This award is very unique. It is the most incredibly credible award in the country. On the jury is every single top hotelier in the country, every single player in the travel and tourism industry, every single restaurateur in the country, and I'm talking about all the top hoteliers, restaurateurs, travel tour operators. They're all part of the jury. So it is open, it's transparent. On the chair is a gentleman called Dr. Nakul Anand, who is the executive director of ITC Hotels, the chairman of Faith, founder of Faith. Mr. Kevin Kashrul, the chairman of Radisson Hotels, also the president of Hotel Association of India. Mohammad Bhai, Mazhar Bhai, these are legends. Gautam Anand, Mr. Rajiv Kaul, who is again in the hotel today. He's the founder of Leela Hotels. So we have all the big wigs who are in the brains behind this. Ratan Keswani was the president of Trident Hotels. So all the biggest brains in the country got together to create a credible platform. प्रॉब्लम अवार्ड्स की नहीं है, प्रॉब्लम क्रेडिबिलिटी की है आज के दिन कि हम कैसे बोल रहे हैं. सारी अवार्ड बिक जाती है आजकल. आप कॉलम सेंटीमीटर खरीद लिया, आपको अवार्ड खरीद सकते हो. ये अवार्ड बिकाऊ नहीं है. ये जो इट इज जस्ट बाय द इंडस्ट्री फॉर द इंडस्ट्री. हमने एक क्रेडिबल प्लेटफॉर्म बनाया है और ये जो इवेंट हम माउंट किया है इंडिया की सबसे बड़े इवेंट कंपनी के साथ, डोम के साथ. तो हमने इससे बड़ा ग्लैमरस इवेंट आज के दिन में आप अभी थोड़ी देर में 1 घंटे में आप देखेंगे. 1 घंटे भी नहीं है, ये लास्ट क्वेश्चन होना चाहिए हमारा. ये लास्ट क्वेश्चन होना चाहिए. आप अभी जो 15 मिनट में देखने वाले हैं, ये इंडिया का सबसे बड़ा मोस्ट ग्लैमरस अवार्ड. ये द वे इज माउंटेड इट इज ऑन द सेम स्केल एज फिल्मफेयर अवार्ड्स. देयर आर 7 DJs who are going to be here tonight. There are 6 performers. There are 6 MCs. There is laser show. There are fireworks. There is no award that has been mounted on this kind of a glamorous platform. So we glamorize tourism. सभी करते हैं. नेशनल टूरिज्म अवार्ड होता है, ग्लैमराइज नहीं होता है, पोलिटिसाइज होता है. दूसरे अवार्ड कमर्शियलाइज होते हैं. हमने इंडिया को ग्लैमराइज करने की कोशिश की है. इंडिया की मोस्ट ग्लैमरस वेन्यू में हम होस्ट कर रहे हैं आज के दिन में. और मैं सारे होटल के साथ डील करता हूँ. मेरी ज्यूरी में इंडिया के सारे होटल्स, ITC, Leela, Hyatt, Marriott सब है.
बट आज के दिन में मैं बोलता हूँ, आज के दिन में इंडिया में एक होटल है जहाँ मैं चाह रहा था कि मैं करूँ, और मैंने बहुत मेहनतें किया राजीव भाई को, बट उन्होंने एक मेरी फर्स्ट लाइन में आइडिएशन हम कर रहे हैं, दिस इंडिया इज नंबर 1 होटल टुडे बाय फार. No, and I still believe it. I deal with all the hoteliers. The MDs of all the hoteliers are on my journey. So I'm not going to say this to upset somebody, but I'm going to say this because I believe in conviction. And I'm convinced that this is where we are sitting today, and the ballroom that you will enter is the best in the country that we have today. We're doing this at the most glamorous events with the most glamorous partners and a most credible award. So I think the mounting is great, the positioning is great, the partners are fantastic. It has to be the best. India is now on the global tourism and travel map. And today is the day where we are beginning the journey of putting India on the global tourism map. That journey has begun today. And the सारे टूरिज्म बोर्ड्स हैं, सारे ट्रैवल एजेंसी है, सारे एयरलाइंस हैं, सारे होटल्स हैं, सारे रेस्टोरेंट्स हैं. We cover every sector in the travel and tourism industry, hospitality industry, travel, tourism, hospitality. 35 अवार्ड है, हर कैटेगरी अलग अलग है. कोई होटल्स के लिए है, कोई रेस्टोरेंट्स के लिए है, कोई टूरिज्म बोर्ड के लिए है, कोई ट्रैवल एजेंसी के लिए है, कोई एयरलाइन के लिए है. तो ट्रेन कैसी हो इनका कुछ ड्यूटी वगैरह? जी जी, तो आपको मीडिया के प्लीज मेक द मीडिया के अवेलेबल टू दैट. एवरी टॉप CEO इन द कंट्री ऑफ एवरी टॉप होटल चेन आज के दिन में जितनी इंडिया की सारे, चाहे लीला हो या ITC हो या मैरिट हो या हायत हो या ओबरॉय हो, सारे MD CEOs सब इनके जरिए में हैं. तो हमने सोचा कि हम सबसे क्रेडिबल कैसे बना सकते हैं. जितने स्टेक होल्डर सबको साथ में बैठा दिया हमने. आई सेड आप लोग मिलकर डिसाइड करो, बिकॉज आप लोग डिसाइड करते हो इंडिया का फ्यूचर क्या है. तो कोई nobody can point finger कि हमने नहीं देखा, उन्होंने नहीं देखा, उन्होंने. Hospitality, the who's who of this country, and we put it over there कि इससे बड़ा अवार्ड होगा ही नहीं. अब डाल दिया है तो फिर हमारा ब्रांड भी लग रहा है, और बड़े ब्रांड लग रहे हैं, फेयरमेंट लग रहा है, हॉस्पिटैलिटी होराइजन लग रही है, डोम लग रहा है, तो वो बड़ा ही होना चाहिए. वी हैव टू, हमारा ब्रांड की बहुत इज्जत है, तो नाम रखना ही पड़ेगा. तो हम लोग फिर बोले सबसे पहले तो ट्रॉफी डिजाइन करना चाहिए. तो लाइट हाउस अवार्ड की ट्रॉफी ये डिजाइन नहीं है. हर घर में ये अपने लैंप में भी, वेबसाइट पे भी रह सकता है, अपने टेबल पे भी रह सकता है. नॉर्मली वो ट्रॉफी कबाड़ वाला लेके जाता है, इसलिए ये ट्रॉफी ऐसी है कि लोग हमेशा रखेंगे हमारे. एंड यू कैन होल्ड दिस लविंग ट्रॉफी.